Amasiko nezithethe. Master Kwakuhle, ngilungiselela ukuba ndikhankathe kwindawo ofuna yona. Sizizizwe ezahlukahlukeneyo kodwa ezintetho isisiXhosa. Xa uthi umXhosa ufuna amaXhosa omthonyama kuba kaloku sibaninzi isithethe isiXhosa. Amampondomise, amampondo, amaXesibe, amabhaca, amahlubi, amaXhosa omthonyama, amazotsho. Zonke zizizwe ezi ezithetha intetho enye esisiXhosa nevunyiweyo kwiilwimi esizinikiweyo zavunywa zasemthethweni ezili-12. Ufuna amaXhosa la omthonyama okanye ufuna hlanga luthile oluntetho isisiXhosa nokuba ngemvelaphi asingomaXhosa. Tata ongatshatanga nomama womntwana akanamntwana akanaye konke. Umntwana wakhe isiduko sisakho kwenu uba uyintombazana yafumana umntwana, isiduko sakho kwenu sisiduko sakhe umntwana. Utata lowa ngowaphaa engceni, phaa kude engceni. Kukho amagqirha angenantsimbi apha ekhaya, kukho into ekuthiwa zimboni apha ekhaya, into ezilala zivuke nento zingenantsimbi. Singabantu abangahlukaniyo nenkomo, nokubheka ngapha amasiko ethu athe nca enkomeni. Seyohlamba amakhwenkwe emlanjeni ahambe emva kwenkomo kuba indoda imele ibe ngumntu ozawuba nomkhondo ongahlukaniyo nenkomo. Noqoqosho lwethu ke belukwezo nkomo, ubutyebi bethu bebukalishwa ngezo nkomo. Engekafiki ke la madoda afike ngedromedaries, ireiger nerhudewo, asinike izipeliti nezipili, asinike imisesana namakhonkco agangxe emqaleni namacici, athathe iinkomo zethu. Kolwa rhwebo kuthiwa yibhatari belusikhuthuza izinto zethu, sashiyeka sizezinto. Uba sithande ukungcabalaza kule mihla, sithi sibambe isintu sibe siphuthaphutha namasiko ezinye iintlanga. Uqamatha azasigcine, athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni, izilo zisikhusela. Amako mzonzonto.